Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesempatan kali ini saya akan mereview flame gun di sini, The Electric Strike di sini, Electric Strike Light di sini. Nah, jadi ini sejenis korek api, tapi suhunya sampai 1300 derajat Celcius suhu pembakarannya. Kita baca dulu manualnya di sini. Jadi tidak termasuk gasnya, ini kita harus beli. Gas ini untuk kompor portable biasanya harganya 20 ribuan kalau beli di Giant maupun Indomaret. Sedangkan untuk koreknya sendiri, saya bilang korek aja ini. Ini kisaran 75.000 ke atas. Ini kebetulan kemarin ada diskon, jadi kurang lebih 50.000 lah saya beli. Jadi untuk ini cara pemasangan, dan yang ini yang tidak diperbolehkan jika diarahkan ke wajah, tangan, dan posisi terbalik seperti ini. Jadi gasnya ada di atas, itu tidak diperbolehkan. Dan ini untuk nama-nama setiap komponennya, ada knob, gun body, gun barrel, base, dan gas cylinder. Langsung aja ke penggunaan di sini. Langsung ke alat. Alatnya seperti ini. Jadi ini untuk putar ke kiri dan ke kanan. Bisa ke kiri dan ke kanan. Kalau ke kiri untuk pengecilan, mengecilkan buangan gas. Dan jika dipencet ke depan seperti ini, korek akan bisa dilihat di dalam. Pematiknya untuk menghidupkan pematik. Nah, jika ditekan ke depan. Ini untuk base-nya di sini. Cara pemasangannya ini lurus sejajarkan dengan yang ditabung. Seperti ini. Ini alat ini biasa digunakan tukang patri maupun tukang servis kulkas dan AC untuk mengelas freon dan tabung kompresor, biasanya seperti itu. Ini kita cukup tekan lalu putar ke kanan, nah, seperti ini. Putar ke kanan, tekan lalu putar ke kanan. Di sini saya akan coba nyalakan. Saya akan coba nyalakan. Putar ke kiri sedikit aja, gak usah banyak-banyak. Lalu tekan ke depan. Seperti ini. Untuk mematikannya cukup putar ke kanan. Jadi kanan untuk mematikan, kiri untuk mengatur besar kecilnya gas yang akan digunakan. Saya akan coba. Ini solder, kebetulan soldernya yang kecil. Kalau tukang patri biasanya menggunakan solder batangan biasanya. Saya akan coba. Gak usah besar-besar, kecil aja seperti ini.
Jadi ini sangat amat berbahaya kalau dipegang anak kecil. Orang dewasa ya juga berbahaya kalau penggunaannya salah. Jadi yang tidak diperbolehkan, gasnya ada di atas, koreknya di bawah. Itu yang tidak diperbolehkan. Saya akan singkirkan lagi. Jadi ini sangat berguna sekali korek ini. Jika ada peralatan masak atau peralatan elektronik yang perlu dilas, kita cukup menggunakan ini dan timah, tapi timahnya kalau bisa yang batangan, karena temperatur melelehnya kalau yang batangan lebih tinggi daripada yang timah yang kecil ini. Mungkin cukup sekian untuk ya bisa dibilang unboxing, walaupun awal pembukaan saya bilang mereview. Jadi ini unboxing sekaligus mereview flame gun, atau saya bilang korek gas dengan temperatur mencapai 1300 derajat Celcius. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.